Sergi Qardaşlıq cemaat teşkilâtı Grajdan cemiyet institutınıñ Qırım bölügi ve Ukrainadaki Litva Cumhuriyetiniñ elçiligi yardımınen azırlandı. Teşkilâtçılarnıñ bildirgenine köre, serginiñ esas maqsadı qırımtatar ve litva gençleri arasında bağlarnı qaviyleştirmek ve Litvanıñ nasıl olğanını aydınlatmaq. Bu saada Ernestas Yakubauskasnıñ icadı çoq meraqlı. Его искусство, оно отличается, наверное, от искусства нашего крымского, но тем не менее, я думаю, что оно нас всех роднит и сближает. То есть в искусстве не должно быть границ, и вот хорошо, что вот эту границу пересек Эрнестас Якубаускас, который посетил нас со своими работами. Думаю, что будет выставка иметь свое продолжение. Продолжение как на нашей крымской земле, так и на литовской. Müellifniñ aytqanına köre, sergi eki qısımdan ibaret. Fotosuretlerniñ bir çoqusı zemaneviy litva tatarlarınıñ ayatını açıqlay, digerleri ise umumen Litvanıñ yaşayışına bağışlanğan. Yaş fotoressamnıñ tamırları Qırımdan olğanı sebebinden bu mevzu onı meraqlandıra. Я думаю, что вот эта выставка, она будет иметь продолжение. Я вот как раз планирую сделать какую-то выставку в Литве о Крыме, о крымских городах, о людях. И вчера уже, сидя у себя в гостинице, я как бы начал что-то понемножку там вот склеивать. И я надеюсь, что как бы мы увидимся в следующий раз в Литве на выставке «Крым молодыми глазами». Daa şu meraqlı ki, Ernestasnıñ işleri renksiz, yani qara-beyazlı tüste yapılğan. Bu onıñ büyük ömür tecribesini isbatlay, dey seyirciler. Вот в этих рисунках нет ничего лишнего. И я думала, что вот к такому итогу, ну, может прийти человек, который умудрен жизненным опытом. Afsus, olarnıñ sayısı serginiñ açıluvında az edi. Sergi oktâbrniñ 9-ına qadar devam etecek. Litva tatarlarınıñ dünyabaqışınen yaqınca tanış olmağa istegenler, buyurıñız. Dilâver Seydametov, Dilâver Qurtbulatov, haberler.